Hello guys, this is Dono Rakchak, welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai le phina video sta. Tini bo video so khe ang nrao no phnuh khouh nai, brekhe ye chung sasa wo chini smartphone bai chini PAN card bai Aadhaar card link khe la nai hingmo mani topics no tui ye se tini ang nrao no bo video so phnuh ye ri nai. Hing khe ang bo ma topics no tui ye skang wo pho already video snam paimo tong ou. Arpho abo video snai ye skang je ang nrao no website rimo, abo ma website khe taoh khe updates khe ang mon ba panda wo, taoh khe uchih website ta se brao updates khe ri ha. Hing khe taoh khe chung chini PAN card bai Aadhaar card no link khe ni ha sing khe chung chini taoh wo ni je brao ni rimo income tax department rao brao je website snamo website ta, aboro ni ching yo khe chung hah ye chini PAN card bai Aadhaar card no link khe lamai nai. Hing khe skang ni video so je website rimo, aboro hahmo bai kung khe, aboro hah ye khe yag nai ha sing khe nrao khe mai yag nai, tma hing khe website updates khe yagmo ni baoh panda wo. Hing khe tini ang nrao no bo video so phnuh nai, website ta dei brekhe hah ye chung chini PAN card bai Aadhaar card no link khe la nai chung sasa wo chini smartphone bai. Khe phai di taoh chung nailai na mobile screen no, taoh ang nrao no tuinai phnuh nai. Chung chini PAN card bai Aadhaar card link khe nai ni baoh panda wo. Taoh wo chung poila wo chini Chrome browser wo ma thanng nai, khe nrao bo nai nuh khnai ting Chrome browser, khe nrao pho nrao ni janja ni Chrome browser khusa ri di, khe phai ye taoh chung boro click khe ri na, khe taoh ang boro click khe ri ha. Click khe pai khe, bo search box wo nrao ma soi nai, bo search box wo soi di, boro khe bodei khe type khe di, www.incometax.gov.in. Bodei khe soi di nrao, www.incometax.gov.in hing soi di. Khe bo asuh soi pai khe bo no search khe ri di. Khe taoh ang bo go mo click khe bo no search khe ri nai, khe boro click khe ri ha. Hing khe taoh chung sa ma nai sing nai. Hing khe nai di, taoh boro bodei khe interface phai ha. Khe taoh bo income tax ni website ni interface bodei khe taoh khe phai ha. Khe skang ni bai taoh ni nai ha sing khe, chung ha juda khe chung nai ye nuhmai ou. Khe skang wo khe abo dei khe se tong ou. Hing khe taoh wo khe bodei khe phai ha. Bodei khe se pah ha, slái pai ye hoih ha. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, chung chini PAN card bai Aadhaar card link khe nai ni baoh panda wo, jang tola wo ma phaikhlai nai, tola wo phaisa di, jang tola wo dumkhlai di. Hing khe tola wo dumkhlai khe nrao boro nai nuh khna nai di, boro nouh gbangma khe tong ou, nouh ha, nouh noi, nouh tham, nouh broi, nouh ba, nouh douh, hing khe jang tre tola pho tong ou. Nouh sni, nouh chai, joma wo nouh chai ka ou. Khe bo nouh chai ni bsing yo chung bro wo ma thanng nai chini PAN card bai Aadhaar card link khe nai ni baoh panda wo. Khe chung chini PAN card bai Aadhaar card link khe nai ni baoh panda wo khe bo nai di sahka wo nrao bo nouh ha nouh noima wo boro link Aadhaar hing nuh khna, khe bo nouh thamma wo pho link Aadhaar hing tong ou. Hing khe boro link Aadhaar hingmo wo bo kenoi ka tong ou, sahka keha tola keha. Hing khe boro pho nrao nai ye boro confuse ongmai ou, buktima wo click khe nai si ya, buktima wo hah nai si ya khe ye. Khe taoh ang nrao no sa ri nai. Nrao ni PAN card bai Aadhaar card link khe nai ha sing khe, bo sahka ni bo nouh noima wo nrao click ma khe nai, bo sahka ni link Aadhaar hingmo wo. Hing khe nrao ni Aadhaar card bai PAN card link khe paimo ong de ong ha ong ya kho, abo no check khe ye nai nai ha sing khe, nrao bo tola ni bo nouh thamma wo click ma khe nai, bo link Aadhaar hingmo. Boro click khe ye nrao ni Aadhaar number bai PAN card number stao ye nrao check khe ye naimai ou, nrao ni Aadhaar card bai PAN card link ong de ong ha ong ya kho. Hing khe taoh chung khe yag naima khe, taoh chung nai yag naima khe chini PAN card bai Aadhaar card link khe yag naima no se nailai nai. Khe phai di taoh chung bo sahka ni nouh wo boro click khe ri nai. Khe taoh bo sahka ni nouh wo ang click khe nai, bo nouh noima wo. Khe bo link Aadhaar mo boro click khe ri ha. Click khe pai khe chung sa ma nai sing nai. Boro bo website wo hah ye nrao samung tang pho, nrao ni thing yo nrao ni phone no network kaham ong ni nang nai, net speed ong ni nang nai, are khe boro khusa mai ya nai. Khe taoh chung sa nai sing na, bo loading tong ou. Khe taoh boro form keha khusa ye phai nai. Bo nai di form, PAN card bai Aadhaar card link khe naima form boro khusa phai ha. Hing khe taoh chung boro je nangmo boro form fill up khe ma ri nai, bo form no pah ha. Hing khe taoh wo brekhe bo no form fill up khe nai ang nrao no sapai ri nai. Hing khe nrao ni PAN card bai Aadhaar card link khe nai ni baoh panda wo, nrao ni thing yo nrao ni documents thir tong ni nang nai. Nrao ni documents thir tong ni nangmo khe tma tma hing khe, nrao ni PAN card bai Aadhaar card wo je brekhe details tong, for example nini mmung, mpha ni mmung, akhe nini date of birth. Hing khe mpha ni mmung rao le asuh nang ya boro wo, arpho mainly nangmo khe nini mmung bai akhe date of birth, nung achaimo sal tal borsi. For example, nini mmung PAN card wo khe Jitendra Reang ong tong ha, hing khe Aadhaar card wo khe bo Jiten Reang ong tong ha. Abo dei khe mismatch ong ha sing khe, mmung thangha ong ya ong ha sing khe, nrao ni boro khe lamai yag nai. Akhe borsi wo pho no abo dei no, nini PAN card wo khe nung achaimo sal tal borsi rao bodei khe tong ha, 16/09/1998 ong tong ha. Akhe nini Aadhaar card wo khe bo 1998 maha chouh tong ha, borsi maha chouh tong ha. Khe abo dei khe ong ha sing khe nrao boro wo nrao ni Aadhaar card bai PAN card link khe lamai yag nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao ni documents thir tong ni nangnai, kenoi PAN card bai Aadhaar card, kenoi ni documents pho paha mmung pho thangha ong ni nangnai, akhe nrao ni achaimo saltal borsi soi yagmo pho thangha ong ni nangnai. Abo dei khe se nrao boro wo nrao ni PAN card bai Aadhaar card no link khe lamai nai. Khe phai di taoh chung nailai na, brekhe boro tma tma khe nai. Khe boro khe naima khe bo PAN hingmo wo boro nrao ni PAN card number stao ri di, nrao ni documents PAN card number nai ye, boro PAN card number thaichi khe tongnai nrao ni PAN card no nai di. Abo no boro nai ye kroi yamo dei khe bthai ktor bai sroh khe stao ri di. Hing khe abo pai khe jang bo tola wo khe Aadhaar number. Boro nrao ni Aadhaar number stao ri di, kaham khe nai ye. Abo pai khe jang tola wo khe name as per Aadhaar hingmo wo khe, boro wo khe nrao ni je Aadhaar card wo brekhe mmung tong, abo dei khe same to same boro nrao ni mmung soi ri di. Nrao ni mmung boro wo kaham khe Aadhaar card bai thangha ong ni nangnai, Aadhaar card wo brekhe mmung soi yag, abo dei khe boro wo pho soi ni nangnai. Hing khe abo ni tola wo khe bo nai di mobile number. Mobile number hingmo khe boro je ja mobile number pho nrao ri ri mai ou. Nrao thing yo Aadhaar card bai mobile number skang chini link khe paimo ta sing khe, je Aadhaar card bai link tongmo mobile number abo no ri ri khe nrao bo panda wo ham nai. Hing khe nrao future wo pho khnang buskang wo pho nrao bo panda wo bari samung chuhmo ong nai, khe samung klái pho no ong nai. Nrao Aadhaar card wo pho, PAN card wo pho mobile number keha no tui mai ha sing khe. Hing khe taoh wo boro nrao thing yo Aadhaar card bai mobile number link kroimo sing khe, je nrao thing yo present ma buktima number tong, abo ma number no boro stao ri di. Abo mobile number stao pai khe, mama khe nai jang tola wo nai di. Boro I have only year of birth in Aadhaar card hing tong ou. Hing khe bo tre keha khe I agree to validate my Aadhaar details mo. Hing khe boro nrao bodei khe tick mark khe ma ri nai. Boro tick mark khe ma ri nai bodei khe. Hing khe jang bo sahka ni bo nouh wo khe bo I have only year of birth in Aadhaar card hingmo khe, boro khe kau wo nrao ni Aadhaar card wo nrao ni borsi soimo, only nrao ni borsi, nrao achaimo borsi ma chouh soi tong tong ha. For example, 1997, 1998, 1999, 2000, abo dei khe borsi ma chouh nrao ni soi tong ha. Abo dei khe nrao boro tick mark khe ruh ni nangnai. I have only year of birth in Aadhaar card hingmo, boro wo tick mark khe ruh di. Boro bodei khe tick mark khe ruh di. Hing khe nrao thing yo paha, nrao ni Aadhaar card wo borsi, sal tal borsi paha complete soipaimo tong ha sing khe, date of birth complete ong ha sing khe, nrao bo no untick khe toing di, bodei khe toing di. Hing khe basuh khe pai khe, nrao boro paha no details stao pai khe, jang boro wo keha boro link Aadhaar hingmo boro khrangma khe phai nai, boro ang taoh wo stao ya khon bo panda wo se bo link Aadhaar hing tong ou. Hing khe bodei khe nrao nrao ni Aadhaar card bai PAN card no link khe lamai ou. Nrao bo link Aadhaar mo click khe pai khe nrao mobile wo keha OTP phai nai. Abo OTP no nrao boro OTP stao ye submit khe khe salnoi saltham ni bsing yo nrao ni Aadhaar card bai PAN card link ong ye thanng nai. Hing khe waiha link ong phai ha sing khe nrao brekhe check khe nai nai, taoh ang back khe thanng nai bo no. Khe taoh back khe phai ha. Salnoi saltham tongpai yag wo khe nrao bo tola ni bo tre keha link Aadhaar hingmo boro wo click khe di. Boro click khe ye taoh chung sa naising na, loading tong ou. Ang nrao no sa khnari nai brekhe check khe nai. Sa chung ma naising nai. Hing khe nai di, boro wo nrao check khe naimai ou, nrao ni Aadhaar card bai PAN card link ong de ong ha, ong ya kho. Khe taoh ang nrao no keha khe phnuh nai, boro wo, boro PAN card number, boro nrao ni janja ni PAN card number stao ri di. Hing khe boro ang PAN card number stao ri ha. Abo pai khe boro wo Aadhaar number, nrao ni janja ni Aadhaar number stao ri di. Khe boro taoh ang Aadhaar number pho stao ri ha. Hing khe Aadhaar card bai PAN card stao pai khe bo sahka wo khe PAN number, tola khe Aadhaar number. Bo no stao pai khe bo tola wo nai di view link Aadhaar status hing tong ou. Khe bo view link Aadhaar status mo click khe ri di. Khe taoh ang boro click khe ri nai. Click khe khe chung nai di boro wo your PAN, hing khe nrao ni PAN card number is linked to Aadhaar number. Khe bodei khe nrao ni link pai ha sing khe boro nrao bodei khe nuh nai. Boro tick mark khe nrao nuh nai. Khe bo aini already link paimo ong baoh ye boro link ong pai ha hing ye sa tong ou. Khe nrao pho nrao ni Aadhaar card bai PAN card link pai ha sing khe bodei khe tick mark khe ye successfully nrao ni Aadhaar card bai PAN card link pai ha hing ye sa yag nai. Khe taoh bo OK mo click khe ri nai. Hing khe guys, nrao bodei khe ye nrao ni Aadhaar card bai PAN card no link khe lamai ou, nrao ni smartphone bai kláima khe ye nrao krungha pho thanng tong nai ya. Khe tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chumo rao mai ha sing khe videos no like khe di, khe tre channel no pho subscribe khe khong ye tang sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chumo videos rao nrao buskang pho nuhsao phimai nai ni baoh panda wo. Khe chung chima lai phi na tre buskang videos wo, tini ni baoh panda le basuh no kathaoh gra na, nrao joto videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo joto no khakchang ha.